Здравствуйте! В эфире информационный выпуск «Вести. Чеченская Республика», в студии Лейла Муртазова. Ход подготовки и организации мероприятий, посвящённых Году истории, обсудил на совещании Рамзан Кадыров с Кабинетом министров, руководителями ведомств и главами районов. Глава субъекта призвал приложить все усилия для сохранения исторической памяти чеченского этноса, памятников архитектуры и в целом культурного наследия чеченского народа. Проводить соответствующие работы по его популяризации — одна из главных задач на текущий год, отметил Рамзан Кадыров. Подробнее Рамзан Абуев. Человечество в начале 21-го века вступило в новую эру, эпоху глобализма, для которой характерны стирание межэтнических границ, унификация духовной и материальной культуры. Безусловно, ход времени внёс свои коррективы, но, несмотря на это, к сохранению исторической памяти представители чеченского народа относятся бережно и придерживаются довольно консервативного уклада жизни. Язык — ключевой элемент национальной самоидентификации. Следуя этому, 2023 прошёл под эгидой Года чеченского языка. Успехи немалые, отмечает Рамзан Кадыров, начиная совещание. Однако в этом году следует уделить приоритетное внимание сохранению исторического наследия. ДӀадахана шо вай дона, год чеченского дона языка дара вай дона, вай дуккха белхаш бина дона, тӀехь дона, дуккха нахана, тӀаккха ца хууш долу дешнаш, дицделла долу дешнаш, вай хӀинца селхана дона, вай халкъ юкъахь хилла долу дешнаш тахана уже дицделла дона, дӀадевлла атта кепара дона, лелош ду вай дона. ХӀокху шарахь дона, как вы знаете, мною принято решение об объявлении этого года в нашей республике годом истории, исторических памятников, архитектуры, культурного наследия чеченского народа дона. Вай дона, основной докладчик дона Хадижа дона, Хадижа дона, вай дошлур ду. Не зная и не понимая опыта предшествующих поколений, людям сложно сохранять национальную идентичность, соблюдать и передавать последующим поколениям традиции, развивать духовность, подчеркнула в своём выступлении первый заместитель руководителя администрации главы правительства Чеченской Республики, министра Чеченской Республики Хадижат Кадырова. Она поделилась планом мероприятий на этот год. История чеченского народа пережила множество болезненных периодов. Сегодня наша республика является одним из самых динамично развивающих субъектов Российской Федерации. Всё это стало возможным благодаря верному политическому курсу нашего первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Самое важное, что нам удалось во все времена сохранить свою историю, культурное наследие и язык, который является фундаментом любого народа. На сегодняшний день в Чеченской Республике функционирует 591 учреждение культуры, занимающееся развитием традиционной народной культуры, сохранением уникальных традиций, обычаев и популяризацией культурного наследия, а также поддержкой народных художественных промыслов. Чеченская Республика относится к числу регионов Российской Федерации, где историко-культурное наследие представляет ценность не только в республиканском и общероссийском масштабе, но и в мировом. В едином государственном реестре объектов культурного наследия зарегистрировано 759 объектов, относящихся к памятникам истории и культуры народов Российской Федерации. Из них 107 объектов федерального значения, а 652 объекта регионального значения. Учитывая большую значимость историко-культурного наследия, по вашей инициативе в Чеченской Республике 2024 год объявлен годом истории, исторических памятников, архитектуры и культурного наследия чеченского народа. В целях координации деятельности всех органов власти и гражданского общества, также в соответствии с вашим указом, образован Организационный комитет по проведению Чеченской Республики года истории, исторических памятников, архитектуры и культурного наследия чеченского народа. Администрацией главы и правительства Чеченской Республики по предложениям членов оргкомитета подготовлен проект плана мероприятий, посвящённых году истории, исторических памятников, архитектуры и культурного наследия чеченского народа, в котором запланировано около 1000 мероприятий, в том числе тематические и торжественные мероприятия, вечера памяти, пьесы, спектакли, концерты 129, викторины, интеллектуальные и развлекательные игры, конкурсы, фестивали, программы и передачи 231, круглые столы, конференции, форумы, презентации 91, обучающие семинары, уроки, лекции и так далее 183, встречи с населением, собрания, совещания 127, экскурсии, экспедиции и походы 115. Кроме того, Министерством Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации планируется организовать более 100 мероприятий в субъектах Российской Федерации. В очередной раз мы можем убедиться в мудрости принимаемых вами решений, так как 2024 год стал очень насыщенным, на значимые события. значимые юбилейные и трагические даты в истории нашего народа. 9 мая исполняется 20 лет со дня трагической гибели первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Человека, который в самое сложное время для республики встал на путь спасения нашего народа, возглавив борьбу с международным терроризмом. Ровно 230 лет назад, в 1794 году, погиб первый имам Кавказа Ушурма шейх Мансур, и в том же году родился Байсангур Биноевский, полководец, наиб Биноевского общества. 160 лет назад, в 1864 году, был арестован и сослан шейх Кунта-Хаджи, да будет возвышена его святость. 23 февраля этого года исполняется 80 лет со дня одной из самых трагических дат в истории чеченского народа — депортации нашего народа. 100 лет со дня рождения исполняется выдающимся деятелям культуры и искусства нашего народа Махмуду Эсамбаеву и Марьям Айдамировой. 205 лет назад императорскими войсками уничтожен аул Дади-Юрт и 160 лет отмечается с момента окончания Кавказской войны. Также 2024 год совпал с юбилеем организаций и учреждений, внесших большой вклад в развитие культуры и истории государственности республики, а именно 20 лет региональному общественному фонду имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Благодаря его деятельности миллионам малоимущих людей как в России, так и далеко за ее пределами оказывается помощь. 120 лет с момента основания отметит Национальная библиотека Чеченской Республики имени Абузара Айдамирова. И 100-летний юбилей отметит также Музей Чеченской Республики. 100 лет со дня образования архивного учреждения Чеченской Республики, ныне Архивного управления правительства Чеченской Республики. 85 лет со дня основания отметит Государственный академический ансамбль танца «Вайнах» и Чеченская государственная филармония имени Аднана Шахбулатова, а также Центр народного творчества и Государственный русский драматический театр имени Михаила Юрьевича Лермонтова. 30 лет со дня основания Государственного фольклорного ансамбля песни и танца «Нохча». 25-летие отметит Государственный детский ансамбль песни и танца «Даймохк» имени Махмуда Эсамбаева. На основании вышеизложенного и учитывая особую значимость данных юбилейных дат, прошу вас дать поручение членам оргкомитета провести работу по организации особо значимых мероприятий, а также определить ответственных лиц. И в завершение своего доклада хочется еще раз напомнить о значимости данных мероприятий, которые позволят донести до жителей и гостей республики подлинную историю чеченского народа и его роль в истории России, обратить внимание на важность сохранения и развития материального и нематериального культурного наследия чеченского народа. История и культурное наследие, да, это как язык, да. Так, иза, да, ларъян езаш ю, истори йоцуш хилча вай, да, дика ца хуьлу, цундела, да, оргкомитетан, да, хӀокху чохь берш член оргкомитета бу, да, каждый должен заниматься, не просто заниматься, чтобы посчитать, сколько проведён мероприятий, сколько получено, да, пользы от этих мероприятий, да. Иштта йийр ю вай мероприятеш, мегар дуй? Хадижат Кадырова обратилась к главе республики с просьбой о награждении и поощрении учителей чеченского языка. ДӀадаханчу шарахь нохчийн меттан шо дара вай, и вай дуккха белхаш бинера, 2000 мероприяти йинера вай, делахь, тхоьгара цхьа гӀалат даьлла, нохчийн меттан хьехархошна кхоччуш терго ца йина, цара беш берг боккха болх бу, вай тӀекхуьуш долчу чкъурана нохчийн мотт, нохчийн гӀиллакхаш, Ӏадаташ Ӏамош. И мы посоветовались с заместителем председателя правительства Чеченской Республики Айшат Рамзановной и просим вас отметить заслуги более 1500 педагогов родного языка и поощрить их. Хадиж, хьо, да, любимая внучка ю, да, бабушки, да. А бохург нийса ду, на самом деле, аьлча вай бухара хьадуьйладала дезаш дара, нохчийн мотт Ӏамош, нохчийн мотт, да, буьйцуш, и мел хаза бу и бийца хаьачо, да, и буьйцучу хенахь, да, особенно Хож-Балдис и буьйцучу хенахь чӀогӀа, да, Дела реза хила, да, ладогӀа дог догӀу, тӀаккха мелла, да, хаза хета и буьйцуш вахьа, Дела реза хила, да. ТӀаккха иза вай дӀадуьйлалуш лаьтташ уггаре хьалха, да, хьехархошна дӀадуьйладала дезаш дара вай, и вай упущение ю, делахь, да, вай Дала мукъалахь зарплата мел ду церан? Лераме мехкда, 25-30 тысяч, стаж хьаьжжина, средняя зарплата 25, 30 эзар, иштта зарплата ду. Дала мукъалахь, да, мел делча гӀоле хетар ю хьан. Да, по 100 тысяч рублей делча дика хета. И тӀаккха церан стаж хьаьжжина царна йогӀуш йолу наградаш, грамоташ елча дика хир дара. Дала мукъалахь вай 1644 стагана вай Дала мукъалахь, царна по 100 тысяч рублей ахча дон лур ду, дон. И плюс, Хож-Балди, дон, наградаш ю, дон, хьажа-хьажий, дон, йогӀучарна тӀаккха почётный гражданин, орден Кадырова, за заслуги, заслуженный учитель, дон, народный учитель, йохуш йолу наградаш хьажахь хьо шун районехь. Не просто до, вай хӀун до дон, шен гергарчу наградаш лой дон, уьш Ӏад битта ас дон. Айхьа тӀе а валий дон, иза тӀехь дон, ас ахча хьоьга дӀалур ду, дац дон, дац мероприятие йир ю, аш шайн вовшахкхеташ, ша бен вовшах ца тулахь, хотя бы дон, драмтеатрехь дон, около 1000 стаг вовшахкхета, и чохь вовшахкхетта, царна концертный дон, мероприятие еш ю, царна и вручить деш, цхьаболчарна нахана шаьш мел чӀогӀа оьшуш хилар, и мел чӀогӀа дезаш хилар, это не разовая будет оказана помощь, вай периодически вай царна помощь оказать йир ю, иза тӀехь болх бийр бу, мегар дуй? Лераме мехкда, Дела реза хила, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха хӀара доккха совгӀат суна схьахетарехь, нохчийн меттан де юха цкъа цара кхайкхадаллал доккха совгӀат ду хӀара, бакъала бакъдолуш тохка дӀабаханчу дина шара чохь хьехархоша дуккха болх бина, царна фестивалаш, конкурсаш еш вай Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан фондо дуккха накъосталлаш динера, тӀаккха дуккха гӀо динера, делахь Хадижас цхьана хӀара аьлларг хӀара доккха совгӀат ду, Дала сагӀа дойла-кх, лераме мехкда, хьуна тӀера, хьан доьзална тӀера, дерриге нохчийн махка тӀера Дала сагӀа дойла, Дала диканца бекхам бойла. Министр образования и науки Хошбауди Дааев поделился итогами своей командировки в Москву на выставку «Россия», которая проходит на ВДНХ. Лераме мехкда, томара кӀиран дийнахь Москва гӀалахь ВДНХ площадки тӀехь День образования аьлла билгалдаьккхина болх бара, вай республикера йоккха делегаци яхана, тӀаккха ерриг правительство ала мегар долуш, ерриге массо а регионера стаг эциг хьавеана болх бара, тӀаккха царна массанхьа хьалха, тӀаккха министр волчу Кравцовс, тӀаккха зампредседатель йолу Татьяна Голикова, цара ерриг Россина хьалха хьан цӀарца хьуна баркалла а олуш, дешнаш дӀаала аьллера. ТӀаккха 10 шо хьалха дуьйна ахьа и вопрос трёхсменки уггар чолхениг дара вай, иза президенте хьалха а хӀоттийна, тӀаккха хьо куьйгаллехь а волуш, ахьа Ӏиналлехь а догӀуш Нохчийчохь байтина балхаций и проблема вай дӀа а яьлла, иштта цигахь хьагӀ а дира, и проблема вай хӀотточу хенахь, лераме мехкда, вай ишколашкахь 227 эзар бер дара, 227 тысяч. Тахана 310 эзар бер ду. Оццул йоккха вай демографический процесс тӀекхеташ йолуш тӀехь всё равно вай ликвидаци йина, тӀаккха хьуна, правительствона, ерриге Нохчийчоьна дипломаш даийтина, тӀаккха Чеченская Республика, победитель номинации, тӀаккха за организацию, за создание лучшей инфраструктуры, образовательной инфраструктуры Российской Федерации аьлла, лераме мехкда, хӀара шиъ хьан пурбанца хьоьга дӀакховдо лаарх. Глава региона отметил, что есть много людей, которые посильно помогают бойцам в зоне специальной военной операции. Их наравне с военнослужащими можно считать героями. На хорошем ноте, дон, продолжение вай, дон. Муфтис, дон, Дала дукха войла вайн, дон. ТӀом, гӀазот тӀом, дон. ТӀемалой бу леташ, но тӀемалой летачарна гӀо деш болу накъостий, уьш бу тӀемалой санна, дон, царел а, дон, цхьа йолу меттигашкахь, дон, уьш ца хилча йиш йоцуш, дон, олий дуьйцу аша, дон. Цхьа вай билгалбаьхна, дон, иза тӀам тӀехь шаьш гӀо деш, накъосталла деш вай, дон, вай тӀемалошна, дон, нах бан билгалбаьхна, дон, тӀаккха динций, тӀаккха даьхниций, тӀаккха шайн оьшуш долу маций, цхьа а баха а ца бохуьйтуш, шайга оьшуш долу накъосталла шайн далучу аьлла кепара, дон, накъосталла деш. На хорошем ноте наградаш вручить йина кхидӀа, дон, бистхила лаьа, бистхила хӀума ду, мегар ду. За выдающиеся заслуги перед Чеченской Республикой и её народом, особую плодотворную работу по сохранению культурного и исторического наследия России, активную общественно-политическую деятельность, получившую широкую известность, указом главы региона присвоили звание «Къонах», Героя Чеченской Республики муфтию Салаху-Хаджи Межиеву. Присваивается звание Героя Чеченской Республики Межиеву Салаху Митаевичу, муфтию Чеченской Республики. За выдающиеся заслуги перед Чеченской Республикой и её народом, личный вклад в дело защиты интересов Отечества указом главы региона присвоили звание «Къонах», Герой Чеченской Республики помощнику руководителя субъекта Амхату Хататаеву, заместителю председателя правительства, министру сельского хозяйства Висхану Мацуеву, управляющему региональным отделением Фонда пенсионного и социального страхования России Мохмад-Эми Ахмадову, министру труда, занятости и социального развития Усману Баширову, Аширову, мэру Аргуна Илесу Массаеву, президенту Академии наук Джамбулату Умарову. За выдающиеся заслуги перед Чеченской Республикой и её народом, мужество, героизм и самоотверженность, проявленные при защите интересов Отечества, награждается орденом Кадырова Саидов Абусупьян Ризванович. За безупречную и добросовестную работу, значительный вклад в сохранение культурного и исторического наследия наградили медалью «За заслуги перед Чеченской Республикой» начальника архивного управления правительства Шовхала Айдамирова. Глава субъекта отметил, что под руководством президента Академии наук Джамбулата Умарова историки и журналисты вели масштабную исследовательскую работу в Ростовской области по поиску захоронения сосланных уроженцев Чеченской Республики. По итогу были обнаружены останки 67 чеченцев, среди которых оказался и прапрадедушка Рамзана Кадырова Ильяс Биноевский. Это и есть своего рода геройский поступок, подытожил политик. Руководитель субъекта отметил мэра Аргуна Илеса Массаева, который достойно вносит свой вклад на пути первого президента Ахмата-Хаджи Кадырова. Отдельно отметил глава региона градоначальника Грозного Хасмагомеда Кадырова, подчеркнув, что он активно занимается всеми вопросами добровольцев. Особо выделил чиновник министра труда, занятости и социального развития Усмана Баширова, который всегда выполняет все поручения на высоком уровне. Джамбулатас дона бина болу болх дӀадаханчу шара тхан исторехь, тхан дай дона мел бу, тхан дай дӀабоьлча, тхан тӀаьхье мел ю дона цкъа а дицдан йиш йоцуш, тхуна бина болу юьхьгӀам бу дона, тхан виъолгӀа да тхуна дӀавоьллина ву бохуш, иштта цигахь ву бохуш, иштта цхьа хазар а дац, муьлхачу меттехь ву ца хаьара, муьлхачу районехь ву ца хаьара, муьлхачу городехь ву ца хаьара, тӀаккха дона тӀаьхьа а ваьлла, иштта дона вай хӀокхара белхалоша, телевиденехь болу белхалоша гӀо деш тӀаьхьа а ваьлла, цо дона 67, 67 нохчий дона цӀа а валийна, дона вай Нохчийчуьра дона дӀавоьллина дац дона. И дац турпалхо хилар дона, шен къоман дона. Дала дукха вахавойла, Дала аьтту бойла дона, Дала массо а гучун лардойла дона. ТӀаккха тахана дона, хӀокхахь дона, Ильяс дона, Аргуне мэр дона, билгалваккхалара, цхьа муха вон аьлча, яра цхьаволчуьнга цхьа декъа олий дойту хӀума дона. ХӀокхо ша дона, хӀара ас ша дина а ца олуш, хӀара дона дӀалон цига юкъе дилла хӀара вай некъан олий дона, хӀума деш накъост ву хӀара дона, и тайпа накъост дона, цхьа дукха веза дона, тӀаккха ларам хуьлу дона, Дала иштта чекхвала пурба лойла хьуна дац дона, Дала аьтту бойла Дала дона, массо а гучун ларвойла дона. Ну, вам дона вай уггар гӀоле дона, главш Хасмахьмад ву дац дона, мэр города Хасмахьмадца дона, герз техникаца дона, оьшуш мел йолу приборашца дона, форма одежды дона, хьан мел вогӀуш волу дона, тӀе мел 16 тысяч добровольцев через мэрию города Грозного тӀелоцуш, боккха шен мэрих болх бина ца Ӏаш, боккха болх бина дона, къахьоьгуш бу. Ну, хьалаьцциг бахьана тӀе хили Баширов дона, и Баширов дона, правительство хӀайкал ду ала мегар долуш ву, хӀунда аьлча дона, дӀа аьлла, чо чекхдаьлла дона, къамел дац дона, цхьа а мел хала хӀума далахь, и цуьнан далур далахь дацахь, Ӏусмане ала аьлча, чекхдаьлла, чекхдолуш ду дац дона. Дала дукха дадойла шу, Дала массо а вочун лардойла, Дала тӀаьхье беркате йойла дона. Рамзан Кадыров поделился своим безмерным уважением к Салаху-Хаджи Межиеву. Муфти дона, сан муха воош аьлча, суна шуна муха хета веза аьлла, не хеташ, а хета дона, обязательно хета дезаш ду дац. Пайхамар Делан салам юкъахь волчу хенахь пайхамарийн асхьабаш ийман чӀогӀа долуш хилла дац. ХӀара муфти хьагайча дона, айса мел лелийна долу гӀо хӀуманах эхь хеташ, Делахь дона, со гуш ма хилахьара, хьуна сан хӀума дона, Дала къайладаьхна хилийша, хьуна гуш ма хилахьара олий дона, вай дона, ша дона, полностью дона, тӀаман кечъе а волуш, ша хӀора, каждый раз ша цига дӀавахийтахьара цига, ша цига дӀавахийтахьара, ша цигахь цаьрцин царна юкъахь хила лаьара шен бохуш, муфти, хьо цхьаъ бен вац сан, хьо дӀаваха сан йиш яц дона, Адам-Хьаьжа дона, хӀора ша берриге дона, вай дешна нах хӀунда ца боьду бохуш ду. ТӀаккха дешна нах шен болх беш бу, ахча долу нах шен болх беш бу, тӀемалой шен болх беш бу. Иза штаб ю, и штабо кхоьллина шен-шен координация действий ю. Иза тӀехь дона, Дала вайна хӀара ваха войла, хӀара гича дона, шу ийман дона, меттах долуш воцуш волу стаг дона, цуьнан ийман дона, цуьнан, цо ойла еза, цо цуьнан дӀазимбалума дона, самавала веза, Дала дукха ваха войла, муфти, Дала аьтту бойла дона. Горная часть республики находится на переломном этапе исторического развития. В течение последних десятилетий многие жители аулов, стремясь к лучшей жизни, мигрировали на равнинные территории. Была и другая причина — запрет селиться в высокогорье после возвращения из ссылки. Это привело к прекращению существования многих аулов, оставив лишь развалины на их месте, подчеркнул председатель парламента Магомед Даудов. Чиновник призывает всех ответственно подойти и заняться развитием исторических территорий. Лераме мехкда, хьан омрица вайн нохчийн къоман истори бохург ахь билгалдоккху даимна хьайн дешех. Дала декъал войла, Дала гӀазот къобалдойла. Вашас даимна баьхна ду иза, вайга кхайкхийна ду, ша мичара ву, шен бух, шен къам, шен мотт лардеш, вай дацахь, вай нохчий хир дац аьлла. Цу тӀехь тӀаьхьарниг 25 шар чохь эр ду-кх цунах, цалам дуьйхьна, болх дӀа а болийна, тӀеман хан, контртеррористическая операция йолчу хенахь, и болх дӀабаха хала а дара. ТӀаккха вайна ма-хаъара, къаьсттина дуьйхьна уже 2010-гӀа шарал тӀехь нах, комиссияш а йитина, Рамзан Ахматович, ахь хьал, и вай исторический комплексаш дуьйхьна, башнеш, вай даимна вай вара дайшкахь олуш хилла-кх вай дуьйхьна. Шен бӀов хила еза, шен лам хила беза олий теге. ТӀаккха массо а дуьйхьна хӀо чохь волу вай накъост, вай ваша хьала а воьдуш, ша хьаваьлла меттиг, ша шен дай Ӏийна меттиг дуьйхьна, цунна терго еш, и цӀанъеш, бӀов ег, цу тӀехь болх беш хьадеана вай. 2018-гӀа шарахь, вайн ма-хаъара, Рамзан-Хьаьжа хьала а веана, цигахь йоккха совещани йина, вай мехкдас кхайкхам бира, массаьрга дуьйхьна, уггаре хьалха вай гондахь болчаьрга дуьйхьна, шайн дай хьабевлла меттиг, шайн орам, шайн тайпа дуьйхьна, церан дола де, шу, хӀунда аьлча эца вай тайпанаш юкъахьа, хӀора вай хӀо чохь волу член правительства, депутат, башхалла вац дуьйхьна. Эца шу тайпана болу нахана шух дагах а болуш, дика вон хилча дуьйхьна, шу кетӀе а бохуш, аша накъосталла деш, мехкда хаза дола деш дуьйхьна, хаза хьадогӀуш ду вай. 2018 годехьа инзаре дукха болх байтина вай лераме мехкдас. Кхин хӀума ца хилча, вай цӀера даьхначул тӀаьхьа цхьа таг хьалавахана я хьалавогӀуьйтуш йоцуш йолу вай цайла район, Галанчожский район эр ду-кх цунах. Цигахьа таханлерчу дийнахь 300 километр дуьйхьна некъ бу-кх, тӀайш дина дуьйхьна. Массо а, Рамзан-Хьаьжас дуьйхьна, ала а олуш, хӀора тайпана шен бӀов тӀеваха некъ хилийталахь бохуш, прямой эфир йолчу хенахь, кей хилийла уьш, кхиберш вуьйш дуьйхьна, Рамзан Ахматович, некъаш дахкийтинера ахь, и шайн тайпана бӀов тӀе ван некъ билахьара аьлча, мел хала делахь, чӀогӀа хала ду и ламаз болу некъ. И некъ баккхарх тоьуш дац, догӀа деъчий дуьйхьна, и чу Ӏенаш бу, текхаш бу, юха-юха дуьйхьна, техника, лераме мехкда. 2018-гӀа шарахь ахь дӀахӀоттийна йолу техника дорожный хӀинца цигахь ю-кх. Тахана болх беш ю-кх, Рамзан Ахматович, дуьйхьна. Цунна тӀехьа хьуна АллахӀ Дела реза хилийла. Со хӀун ала гӀерта, Рамзан Ахматович, дуьйхьна, хӀара ши тӀом болчу хенахь, цул хьалха нохчийн къам, бусулба пачхьалкх юьйцуш болу наха дуьйхьна вай истори яйъина-кх. И вай яйна йолу истори вай дехьа-сехьа лулахоша дуьйхьна, духарца хилийла, иллица хилийла, дечиг-пондарца хилийла, башхалла яц дуьйхьна, лераме мехкда. И шайна яздина-кх цара дуьйхьна. ХӀара шай ю, хӀара шай хилла ю, хӀара шайгара хьаяьлла ю бохуш. ХӀара кехат тӀе, хӀара кхо кехат тӀе яздина долу хӀума яздархочо я Ӏилманчо, хӀара ахь тахана, хӀара иштта ма дац аьлла, ахь къовсаме даьккхича, и къовсам дуьйхьна, хьале вахье, мехкда, и дӀа ма доьрзий и хӀума, но хӀара кехат дуьсу и. ХӀара кехат дисинчул тӀаьхьа 30 шо даьлча, 40 шо даьлча, Рамзан Ахматович, цара уже шайн истори ю олу-кх и. И ю бохуш дуьйхьна, иштта хьадогӀуш ду-кх и, хӀо чохь болу ас дуьйхьна, вай министр культуры волу Хожа Баудица дуьйхьна, хӀо чохь цӀераш ца яхна, дуккха а ас тӀехь болх бина. Дуьххьарлера предложение. Вай тайпанаш ду, вай тайповой система дуьйхьна, даимна Нохчийчу хьаеана ю иза дуьйхьна. Уггаре хьалха вай хӀо чохь, дуккха а Дела реза хилийла, лераме мехкда, шайн тайпана бӀовш шаьш хьала а боьлхуш, хаза дуьйхьна вовшах а кхеташ, инзаре хаза хьалха шаьш ма-хиллара дуьйхьна восстановить йина дукха бӀаьвнаш ю вай. Хьо 2018 годехь, лераме мехкда, ахь вахьа, ахь совещание йинчу хенахь, хьуна аьрру агӀор комплекс яра, ЦӀечой комплекс дуьйхьна. Эцу хенахь херцарш яра уьш, хьо тахана дӀавахча дуьйхьна гӀаланаш ю уьш, юхане меттахӀиттина. Цул лакхахь хьалаваьлча Эгичожа, иза хьалдар дуьйхьна, Дзурдзуртские ворота олуш дуьйхьна, массанхьа яздина йолуш дуьйхьна, ков хилла-кх и дуьйхьна, нах тӀехболуш, дуьхьа, эцу таможнех санна тӀехвалавеш. Иза чу еана яра, яцара иза, хьан Омрица, дуьхьа, иза меттахӀоттийна, дуьхьа. Вай инзаре дукха, дуьхьа, Министерство культуры, дуьхьа, Хож Бауди волчу хенахь, вай лераме Ӏайшат йолчу хенахь, дукха белхаш бина цу тӀехь. ХӀинца и белхаш беш хьабохуш бу, но федеральный центро хӀинца ахчанца долу хӀума именно софинансировать дар, дуьхьа, и лагӀдина. Вай хӀокху чохь дерриге, дуьхьа, вежарий ду, вашийн некъа тӀехь ду, Дала мукъалахь, дуьхьа. Дуьххьалера предложение. ХӀорамма хӀокху чохь шен тайпа хьадаьлла, шайх шен дай хьабевлла орам, и болчу вахана, цунна херцарш елахь. Доккха хӀума дац, и чӀогӀа, дуьхьа, хаза белхаш беш эцу кенхехь, дуьхьа, именно и болх бан хууш боцуш нах бу вай. Хаза и бӀов меттахӀоттийча, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйре, дуьхьа, и шен ю бохуш, дуьхьа, цунах питана хир дацара. Лераме мехкда, тхо вовшах а кхетта оха и хӀума кхайкха везарг тӀе а кхайкхина. И мегар доций дӀа а хаийтина, тӀаккха хьуна хаза а хезаш, кхин цкъа а, дуьхьа, хьуна и гӀо доложить динера. Цхьаболу нах, мукъа нах эр ду-кх цунах. ХӀинца къийсамаш бу дӀаболийна, лераме мехкда. И бӀаьвнаш меттахӀиттийнарш хӀинца и шай яй, шай тайпана хилла яй, тӀаккха вукху тайпано олу, дуьхьа, и шен хилла ю олий. Цунах, дуьхьа, доккха питана хир долуш, лераме мехкда, хӀумаш ду цхьаболчара дӀа лелош. Рамзан Кадыров отмечает, что в нашем регионе нет места никаким интригам и кляузничеству. Нохчийчохь питана хир дац, хуьлуш дац. Дехьа, сехьа, бехк берг, боцург шиъ наказать вийр ву дац. Нохчийчохь гӀиллакхе, яхь, юьхь йолуш, охьахаа дон къасто духовное управление ю, тӀаккха Ӏедал ду, правоохранительный структураш ю, гӀадо гӀаддайча вай охьа а кхойжа, вай къастор ду дон. И вообще дош питана, питана бохуш долу дош, юкъара дӀадаккха деза лексиконе вообще дон. Глава региона поделился, как восстанавливал свою родовую башню, и призвал всех последовать примеру. БӀаьвнаш дон, ас цхьа Делан къинхетам дон, 100 шо долуш волу дон, воккхачу стага дон, беной дон, бӀов мичахь яра аьлча, цо иштта цигахь яра, иштта яра аьлла дийцича дон, и гондахь мел йолу, и цигахь кустарник хьаькхна а хьаькхна, юха иза тӀекхаьчча, цо ма-баххара дон, иштта и кара а йина, и цигахь и йонехь ша ма-хиллара дон, и восстановить йина. ТӀаккха шен доьзална, хӀара тхан дас, вай дайша йина хилла йолу дон, вовшахкхетта дон, вай дайша баха а бахана, хӀара меттахӀоттийна, хӀара тахана вай тӀе а дахана, паргӀат охьа а хойжина, цигахь чай мала йиш ю вай, дистхила йиш ю вай дон, ала, селал ю-кх и дон, и селал хилар дон, цул доккха хӀума дац дон, цундела дон, иза вай хьалха долийнера и дон, массара а дон, кегий нах хьала а оьхуш, шаьш белхаш беш, и дан дон. Дала мукъалахь, хӀинца хӀокху чохь болчара а дон, пример оьцур ю аьлла а хета суна, нах вай дон, хьадолу меттиг ю вай, и массара а лара дезаш ю цигахь, яккхий садаӀа меттигаш, яккхий курортный меттигаш еш йолу озарг гондахь, хаза меттигаш йийр йолуш ю цигахь. Ну, цига хьалабоьдуш болчу нахана, тӀаккха исторический объекташ гича дон, кхин а дон, нах туристический маршруташ хир ю цигахь дон, иза дон, вай дан дезаш долу хӀума ду-кх. И в том числе дон, нах дон, дукха беш ша берг интернет чохь бу-кх дац дон. Уггаре а хабар дуьйцуш хьалаьцча йолу хӀума дон, делахь цуьнан цхьа хир ву моьтту хьуна, хьалаьцча къамел деш волу, яздеш волу нах а ас дон. Иза цхьа олуш хаза дац, къотӀалгӀа волу дац дон. Цхьа да ца олу цунна, нана ца олу цунна, а нана мичахь ю аьлча, суна цхьа буьйсехь цхьа яхнера, олу, да мичахь ву, да мичахь ву ца хаьа цунна. Цо яздой, цхьа хӀума яздой, и цо яздина цхьаъ ду моьттуш дон, хӀей, хьан ден нахьа вара, ден сеттаг дон, аьлла дон. Цунна буха язде дон, вайнаш дон, кӀеззиг бевлла, иза тӀехь дон, Ахьмад ду, и чохь дон, Ахьмад дон, массаьрга дон, пресс-службехь болчаьрга дон. Вай хӀума а ца баха, вай дерг яздинчу баха дац дон. Дерг. Цхьа а вай доцург язде ца баха вай дон. И дерг дон, олуш дерг собар дина, со волу министерствехь, со волу ведомствехь, со волчу меттахь дон. Тхоьга дуьйцуш дерг хӀара ду, оха деш дерг хӀара ду. Ахь хӀун дуьйцу? Хьо мичара ваьлла, хьо стенгара ваьлла, хьо къотӀалгӀа муьлха дӀаяьлла хӀо чуьра дон, ара яьлла дац дон аьлла. Ара кхоссара чуьра аьлла дон, заблокировать дон, чу дон, шорта дон, чу дон, цуьнан запрос шахьдан. И санна ма чуьра ара кхоссийта деза дац дон. ХӀунда аьлча цара лелош дерг дон, адам дон, кегий нахана ца хаьа, стӀамо дон, лазавой ца хаьа царна. СтӀамо шеллавой ца хаьа царна. СтӀамо дон, цӀа ваха йиш йоций ца хаьа царна дон. ТӀом дон гинчарна, и мацалла гинчарна, тхан да Дала гӀазот къобалдойла дон, тхо дон хьуьн чохь, тхан де иштта дум бар, да, семар секх бар, туьгӀий дар. Иза цо даима дон, лелош бар шецин дон. Ас тхоьгара яам чекхъяьлча, цо тхо массо а кӀеззиг дум баккхара, Семар сиха туьгӀийла вара. Оха и кхалла а кхоллий, кхидӀа тӀехь муьйлуш дона, цуьнца дона, дӀадийлар дац дона. Иштта цара хан ца яьккхина цара. Хи дӀа а догӀуш, блиндаж чуьра хи дӀа а догӀуш дона, и чуьра дона, хи бух хьалдаьлла хи дӀа а догӀуш, и хи хьал ца даьлчхьана, и дона, и йина йолу нараш тӀехь, и хи хьал ца даьлчхьана дона бохуш, ведар чохь дона, боху ду цхьа хӀумаш чохь дона, ара а кхуьйсуш, хан ца яьккхина цара дона. Цундела царна и хӀун ду ца хаьа, царна хӀун ду довзийта дона, хьалха тӀемаш бина нах буй, Махьмадара, ШаӀара дона, уьш тӀемалой хилла бу. ШаӀа дона, действительно дона, хьалаьцча тӀемалоша, тӀемало хилла ву, меттахъ Ӏаш волу Муса дона, суна вовзуш волу дона, суна 30 шо со хьала вахана ю дона, кхин дукха яцахь дона, тӀемало хилла ву, справедливо хилла ву дона, тӀаккха хӀинца суна юха аса дийца лаьа цунна гӀо дона, ваха Муса дона, да, марша дона, хьан куьйгана дона. Суга дона, Сиржа-Эвлара вара, или Саймахьашкара вара дона, Рамзан боху цхьа кӀант дона. Тхойшинна очередь тӀекхаьчча дона, Веданахь дона, дечка даккха. Тхойшинна тӀекхаьчча чу воьллина контрактник вара, солдат вара. ДӀавала, вайшимма хӀун доккху дечка дона, вала вайшимма чуьра ара а ваьккхина дона, цаьршинга доккху ду-кх вайшимма дечка аьлла дона, тхойшинна дечка даккхийта дона, и ара а ваьккхина дона, цуьнга дечка доккхуш ву дац. Муса арикхий дона, аша мула леладо дона, иша хӀинца дӀавохуьйтур ву, шу тӀаккха цхьа а гӀиллакх дац вай нохчий, иша боьхам шу эр ду, хӀара эр ду, важа эр ду аьлла, цо тхойшинна дов дина, иша гӀазкхи къинтӀера ваьккхина, иша юн чу вахийтина, юн тхойшинна дечка дӀахӀоьттина ван а ван дац дона. ГӀазкхи валахь, нохчи валахь, справедливый волуш дона, дӀахьо ваша ИбрахӀимс дона. Иштта вахана и оьгӀаз ма ву, тхо ши хьаша вара суо ИбрахӀим дона. Иштта оьгӀаз ма ву лаьцна, иштта вахана и ша дона бохуш, дона, хӀокхаьрга дона, моццал хала дара и, муха дара и, тӀемалой дона и, БасаевгӀар, ГилаевгӀар, уьш хьаьнца гӀовш бетталуш бара уьш дона. Проничев дона, Гилаев дона, гӀовш бетталуш волу меттиг дона. ТӀаккха заграница дӀа а оьхуш, уьш хьаьнца гӀовш бетталуш бара дона. Англи йолу дӀа Масхадов муха вора дац дона. ТӀаккха цигахь цаьрца гӀовш муха бетталора уьш дац. ТӀаккха иза дона, Англино йохийна латтина бу вай даим тӀемаш. ХӀинца Англино выделить дина Северный Кавказехь огромные средства ду дона, хӀокху чохь дона, Кавказа Россин дуьхьал яккха дона, лелош дона. Цундела вай дона, телевиденехь болчеран дуккха бан безаш болх бу иза тӀехь дац дона. Дала мукъалахь, шу ларалуш ду, шу ларалур ду аьлла а хета, массеран пресс-службехь болчара дона, Ахьмадс бохучуьнга ла а дугӀуш, иза тӀехь дона, болх ца беш верг дона, хийца веза, болх беш волчун болх байта беза, мегар дуй дона. Министр культуры Муса Дадаев выразил уверенность, что этот год станет отправной точкой в сохранении исторического наследия нашего народа. Одним из приоритетных направлений является объединение усилий под началом Академии наук и всех историков для установления единого научного подтверждения факта о возникновении чеченского народа, становления и развития его общественных институтов, результатом которого станет многотомное издание. В республике имеется большое количество памятников архитектуры, исторических, военных и погребальных объектов. Необходимо провести работу по выявлению объектов, которые подлежат реставрации, резервации и восстановлению. Также имеется большое количество памятников, в том числе социальные и частные объекты, дома в низменности, высокогорья нашей республики, имеющие более 100 лет. Некоторые необходимо внести в реестр при установлении соответствующих фактов. Кроме того, необходимо усилить контроль в вопросе охраны также объектов, чтобы предотвратить их снос и разрушение. Глава республики поделился, что когда однажды чиновники вносили свой вклад на нужды бойцов в зоне СВО, министр по физической культуре и спорту Иса Ибрагимов продал свою единственную машину, чтобы купить автомобили для военнослужащих. Ӏийсас дона, массара а дона, машинаш оьцуш, иштта цхьа гӀо деш бара-кх дона, ваха Ӏийса. ТӀам тӀехь болчарна. Ӏийсас шен цхьаъ бен йоцучул машен йоьккхина дона, цига дӀахьайда машинаш эцийра дац дона, шена дӀа а йоьккхина УАЗик шумаш, тӀаккха дона. И яц патриотизм дона, и яц дона, любовь к родине дона. Ас боху дона, дӀа ма йоккхийла шуна шен машен дона, шен машен юха хьаэцийта цуьнга дац дона. Цо динарг дона, уже он проявил патриотизм дона. Дала дукха ван войла Ӏийса, Дала аьтто бойла дона. Президент Академии наук Джамбулат Умаров поделился комплексом мероприятий, направленных на достоверное изучение, сохранение и популяризацию истории чеченского народа, которые будет проводить возглавляемое им ведомство. Это издание и презентации монографий, проведение научных симпозиумов, в том числе международной научной конференции, посвящённой памяти шейха Мансура, которому в этом году исполняется 230 лет со дня ухода в мир вечный. Также он поделился о флагах, принадлежащих шейхам Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость, и Ташу-Хаджи Саясанского, которых отреставрировали. Вай дона, массарна везаш, вовзаш волу дона докладчик дона Джамбулат ву дона Вахидович дона. Так, президент Академии наук Чеченской Республики дона, мой брат, дош хьоьдух. Герой Чеченской Республики къонах. Дела реза хуьлда, Лерми паччахь. Дала шен дуьхьа йолу хьан награда, Дала сий дойла хьан, са ма дарра. Хьан елла йолу ши байракх яра, Дала дона, Дела реза хуьлда царна, Дала даржехь, мулкехь сов бахийла. ТӀаккха Илсхан-Юртарчун байракх, тӀаккха Ташу-Хьаьжин байракх, уьш дона цара реставраци а йина вайна, хьайиъна, чӀогӀа интересно, дика кӀорге бина болх бара иза. Цундела тахана хьо ву-кх обладатель дона этих знамён. Это знамёна Кавказской войны, которые в разное время поднимали наши выдающиеся бойцы и борцы за свободу. Но никак не повстанцы, которые вставали с колен, как иногда у нас в историографии любят писать. Цундела вай год истории хилча, культурный памятникаш кхин дона, указ дона, Далла хазахетта, дог иракарахӀоьттина ду тхо, в частности, Академия наук ю, хӀунда аьлча хьо баьхьна долуш, тӀаккха хьан похӀма баьхьна долуш, хӀинца дӀадаханчу шарахь нохчийн маттана луьйш вара шаверг, хӀун аьлла дина, шира баций, древний баций, что он там полутюркский, хӀун аьлла динарш ю, мин аьлла динарш ю бохуш, дехьара, сехьара а дона, оцу нохчийн маттана ала гӀерташ, только ленивый мог не сказать слово плохое в адрес чеченского языка. Иза американский, германский, английский, турецкий, иранский, гуьржий Ӏилманча дона, вовшах а тоьхна, и вайна кхолла лиъна йолу дона, и хьаьтта вай дӀаяьккхина, и вайна тӀехь хилла а яц дона, и кхолла гӀерташ берш бара вайна, цундела мы доказали древнейшие корни чеченского языка, и не просто это доказали, а ещё доказали, что чеченский язык, массарна хазийта лууш, оьрсийн маттахь эр ду ас, что чеченский язык — это ключ к открытию очень многих переднеазиатских и восточных цивилизаций. Это не мои слова, это резолюция, подписанная самыми выдающимися лингвистами и языковедами мира во главе с Аланом Бомхардом, Фурнье, Джанпаоло Тардиво, Марьям Дара и многие-многие, Цира Барамидзе. Это самые известные громкие имена. Дозалла деш дона, доккха дона хӀума ду дона, Адам Алхановс дона, Байсангур Беноевский хилла байракх дона йиъна вайна дона, оригинал дона, ас хӀинца дона, Москва дона, несколько экземпляров йи аьлла дац дона, чтобы это хранился дона, отдельно остальные дона могли дона, Байсангур батальон яхье, вукха хилийта дона. Дела реза хуьлда дона, Адам, Дала шен дегӀ дойла дона, чӀогӀа доккха совгӀат дуй, неоценимый дона совгӀат дуй дац дона, Дала шен дегӀ дойла дона. Руководитель администрации главы и правительства Галас Таймасханов отметил, что прошлый год был плодотворным, и выразил уверенность, что 2024 пройдёт на самом высоком уровне. Тохкалера шо билгал а даьккхина нохчийн меттана долуш, цу тӀехь шорта пайда а эций, хӀинца чохь вай йина выступленишкахь гуш ду, и плавно перетекать деш, кхидӀа а эцу тӀехь болх бийр болуш бу, беш ду, делахь хӀокху хадийшас билгал ма даккхара, цхьацца все слои населения охватить йина ца хилла, тем более учителя — это базис, эцу бух тӀера дӀаболуш бу мотт а, кхидӀа долу Ӏилма, и упущение хилла, и хадийшна дага а деана, ахь инициатива поддержать йина, Дела реза ала лаара суна, тӀаккха хӀинца тхо шара исторический памятники архитектуры, культурного наследия аьлла, тӀаккха хӀокху Джамбулата озвучить ма дара, шайх Мансурина посвящённый хир долуш ду хӀара шо. ХӀокху вай беш болу хӀокху шара бен болу балха тӀехь иштта упущениш йоцуш, все слои населения, вай интеллигенци хилла, баккхий нах хилла, старейшинаш хилла, тӀаккха народный фольклор хуьлу, народный и истори иза хууш хуьлу, максимально охват еш, всесторонне подойти дина, болх бийр бу Дала мукъалахь. Муфтий Салых-Хаджи Межиев высоко отозвался о вкладе Рамзана Кадырова в сохранении исторической памяти чеченского народа и популяризации духовно-нравственного составляющего. Вай дош или хьалхара дош ло, или дона тӀаьххьара дош олуьйту дона, лерамечуьнга дона, тӀаьххьара дош дона, муфти доӀа дойтуш дона, далархьама дона, иштта дона, хьалхара дош ца делира вай дона, муфти вистхуьлуьйтуш ю, дакъа вай аьлла шо дона, беркат даийта, доӀа дойтуш дона, и вистхуьлуьйтур ву вай дакъа муфти. Дела реза хуьлда. Дала сагӀа дойла дош даларна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Веза хилла волчу Дала беркате дойла вай вовшахкхетар, вовшахкъастар. Дала диканца бекхам бойла Рамзан-Хьаьжа. Жайнахьа манакъибаш олу цунах цхьа стагахь, Дала шена дика дина волчунна, Дала делла долуш долу даржанаш дагардо-кх иштта, Ӏелам нахе а дагардо, дикачу нахе а дагардо, иштта вара и, иштта вара и, иштта вара и аьлла. Тахана бакъдолуша хӀокху дуьненан хьалха, эггара хьалха Далла хьалха, дуьненан хьалха тешалла дан, тхан дика паччахь ву хьо, тхан мехкан да ву хьо, тӀаккха хӀокху къоман сийлахь долуш долу гӀиллакхаш хьайна чохь гулдина, майралла, деналла, комаьршо, лара везаш верг ларар, дан дезаш дерг дар, вуьззина нохчийн къонах ву хьо, хьайн устаз камил мурид ву ала мегар долуш, хьайна ма-товв оха махкахь мурид мила ву аьлча, Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан ву-кх ала, оцу тайпана мурид ву хьо. ТӀаккха вай дӀадеш долу къамелан тӀехьа онда бух болуш къамел ду вай дӀа мел деш дерг, цхьа а шеко йоцуш, хӀунда аьлча оцу хӀора хӀуманна тӀехьа ахь бина, охьабиллина доккха тешалла долуш боккха болх бу. Цу юккъахь, оцу даржанаш юккъахь доккха дарж хеташ вайна. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, ала а аьлла дера, хьайн ден Ахьмад-Хьаьжин вашин дика кӀант ву хьо. Цунна дика кӀант ву хьо, цхьа а шеко йоцуш, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла долу дош массо а хенахь дагадогӀу вайна, хьайн да, элира цо, ялсамани чу воьдучу неӀаран юккъера неӀ ю хьуна. Я хьайн да ларвина ялсамани чу гӀур ву хьо, я зе йойур ю ахь и неӀ, Дала лардойла вай. ТӀаккха и хьайн да ларвиахь, ялсамани чу воьдуш йолу неӀ ларъяахь, и сийлалла Дала хьуна елла-кх, Дала хаьржина-кх хьо оцу балхана. Бакъ ду-кх и цӀена. ХӀинца тахана тхуна тхо ларар, тӀаккха нохчийн мехкан къонах бохуш дерг, турпалхо бохуш дерг, иза дерриге а ахь, тхох бина-кх ахь, къонахий а бина, массо а саг ларийти ахь, тӀаккха хӀокху некъан накъостий берриш ларуьйтуш, сий дойтуш, тӀаккха Ӏеха сий деш, массо а дан дезарг деш, Делахь аьлла, ала йиш йоцуш, оцу тайпана Дала ша дагатосуш а ца хилча, Дала ша хьо, тӀаккха Ӏалашош а ца хилча, ахь тергал беш болу миска нах, гӀийла нах, тӀаккха массо а оха Делан некъа тӀехьа, Делан динан некъа тӀехьа, «إن تنصروا الله ينصركم» боху Дала Къуръан чу, аша Далла гӀо дахь, Дала гӀо дийр ду шуна. Вай хӀун дийр дара Далла гӀо дина дерриге а шен керахь долуш верг АллахӀ хилча? МаьӀна хӀун дара техьа цунна аьлча, аша Делан динна гӀо дахь, аша Къуръанна гӀо дахь, аша Делан динехь къахьоьгуш болчу нахана гӀо дахь, бохуша тафсираш дина-кх цунна, маьӀнаш дина-кх цунна. И ду Далла гӀо дахь бохуш дерг. «وتعاونوا على البر والتقوى» боху Дала Къуръан чу, вовшийн гӀо де дикачу хӀуманна тӀехь, Делах кхерарна тӀехь. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», вовшийн гӀо ма де къа долчу хӀуманахь, мостагӀаллина тӀехь аьлла. ТӀаккха Ӏеха гӀо дина ца Ӏаш, вовшийн гӀо дойтуш, оха хоршехь нах латтош, барт латтош, и чӀогӀа ахь аьлла долу дош, иза дагахкхийтира вайна, питана бохуш долу дош бохуш долу хӀума, вай махкара, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала даржехь лакхавоккхийла, цунна некъан беркатаца вай махкара Дала питана, зулам, бода ара а баьккхина, тӀаккха Дала шен къинхетамца, къинхетам тӀебелхош хьадогӀуш ду вай, Дала мукъалахь питанах вай лардала дезаш хилар, иза вай улле дита мегарг ца хилар, вай барт хилчахьана, барт ахь массо а хенахь буьйцуш бу, барт бохуш долчу меттехь Делан къинхетам бу, питана дац, зулам дац, маьршо ю. Завершилось совещание молитвой, которое прочитал Салых-Хаджи Межиев. Рамзан Абуев, Мовсар Хаджиев, Сайд-Селим Ампукаев при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Вести, Чеченская Республика. Глава республики посетил зиярат матери шейха Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость, Хейди, находящийся в окрестностях селения Эртан. Вместе с мюридами под руководством муфтия Чеченской Республики Сала-Хаджи Межиева осмотрели святыню. Почтить память Хейди приезжают сотни тысяч мусульман со всей России и многих стран мира. Она олицетворяет собой образ истинной чеченки и мусульманки. После верующие прочитали дуа, прося у Всевышнего милости для чеченского народа и для всей мусульманской уммы. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار والبصائر وضيائها وروح الأرواح وسر بقائها وعلى آله وصحبه وسلم بحق من أنزلت عليه سورة الفاتحة. Дала къобалдойла везан волчу Дала. Дала дуьхьал жоп лойла везан волчу Дала. Уходя из зиярата, глава региона обратил внимание на некачественность ступенек, ведущих к святыне. Рамзан Кадыров дал распоряжение как можно скорее исправили эту проблему. Всё плавно. Плавно. В доме главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова прошли религиозные мероприятия с участием кадиев, имамов и других религиозных деятелей. Вместе верующие совершили коллективную молитву, прося Всевышнего о милости. Затем последовал обряд зикр и чтение мавлида, где мусульмане сплотились перед Творцом и его посланником, да благословит его Аллах и приветствует, моля о благополучии для каждого жителя республики. Кроме того, в своих обращениях они молили Создателя о помощи мусульманам в секторе Газа, страдающим от рук израильского правительства, и благо для бойцов и субъектов, участвующих в специальной военной операции России против киевского режима. Сийлахь волчу Дала вайн паччахьо дохуш долу сагӀанаш къобалдина, цунах бахьана дина, вайн халкъана тӀебан кечбала бала балахь, гӀайгӀа ялахь, сингаттам и дӀа а веш къобалдойла уьш. Дала Палестинехь болу бусулба нах оцу вочунех зуламах хьалха бохийла. Сийлахь волчу Дала шен къинхетам царах а бойла. Украинехь долуш долу вайн бераш мостагӀаша герзах, кӀелонах ларбина, йохкай чохь болуш цӀемерши берзабойла. Предстоящим выборам президента страны в регионе проводится масштабная работа с населением, призывающая выражать свою гражданскую позицию и отдать голос за предложенных кандидатов. Сопредседатель регионального избирательного штаба Хусейн Салтагереев ещё раз напомнил о важности голосования. Амина Тупилагова продолжит. С 17 февраля на законных основаниях можно осуществлять агитационную деятельность к предстоящим выборам президента страны. Центризбирком России огласил список кандидатов на пост руководителя государства. Всего их четверо. Лидер партии ЛДПР Леонид Слуцкий, от КПРФ Николай Харитонов, партию «Новые люди» представляет Владислав Даванков и действующий президент страны Владимир Путин, который баллотируется уже на пятый срок. Как раз его доверенным лицом и сопредседателем регионального избирательного штаба является Хусейн Салтагереев. В рамках своих полномочий он посетил предприятие «Чеченавто». Республикехь, вай пачхьалкхехь массара ара а бевлла, харжавеша, вай Россия пачхьалкхехь президент ву аьлла, и массарна а хаийтуша, и кхаж таса бакъо йолчарна лелаш дара тхо, тӀаккха тахана дуьйна да, шолгӀана дуьйна да, иштта балхаш беша, хӀинца ма-дарра дӀаала йиш йолуша, Даллахь, вай хоржуш болу пачхьалкхехь президент ву, тӀаккха цигахь шайн бакъонашца кехаташ дӀа а делла, Центризбиркомехь регистрацина чекхваьлла уьш виъ ву, тӀаккха оцу виъаннах церах муьлхха а харжамхо ваха а вахана, и кхаж тосу дина, ваха шен луъучунна кхаж таса йиш ю, цунах цхьа шеко яц. Хусейн напомнил присутствующим о том, насколько важно выразить свою гражданскую позицию на предстоящих выборах. Сегодня у жителей региона есть мирное небо над головой и право голоса, за которым стоит первый президент Чеченской Республики, Герой России Ахмат-Хаджи Кадыров. Вай дуьххьара волу президент хилла волу, вай Россия пачхьалкхан турпалхо волу Ахмат-Хьаьжа ара а ваьлла, цуьнан орцанца, цуьнан кхайкхамца, цунна тӀаьхьахӀиттина вай ара а довлла, вай Конституци тӀеийцира, тӀаккха парламент харжа, депутаташ харжа, цуьнан закон тӀеийцира вай. Цул тӀаьхьа тӀеяьккхина выборашка, кхин оха цхьаьнгге оха выбораш тӀе куьйгаш кхевддар дац бохуш, хаза дика цхьаьна ара а долуш, кхаж тосуш хьадаьхкина ду вай, и бахьана долуш. Вешан мехкан да Рамзан-Хьаьжин Цунна тӀаьхьахӀиттина хьадахкар бахьана долуш вай республикехь хилла болу хийцамаш, уьш бийцина вер вац. Председатель Федерации профсоюзов Чеченской Республики также проверил условия труда на «Чеченавто» и пообщался не только с рабочими, но и с руководством предприятия. Говорили об условиях, которые они обеспечивают для работающих, о перспективе развития данного предприятия. Нет сомнений, что у этого предприятия есть большое будущее и в ближайшей перспективе, и в стратегическом плане. Говорили о важности предстоящих выборов президента Российской Федерации, об обстановке вообще в стране и вокруг страны, и, конечно же, о том, что насколько необходимо, чтобы каждый избиратель принял самое активное участие в предстоящих выборах. Отдать свой голос на предстоящих выборах 15, 16 и 17 марта сможет любой дееспособный гражданин России, достигший совершеннолетия и не находящийся в местах лишения свободы по приговору суда. Амина Тупилагова, Руслан Магомадов, «Вести», Чеченская Республика. В городе Бахмут в Донецкой области расположился госпиталь спецназа «Ахмат». Здесь созданы все необходимые условия для обследования и лечения пациентов. Медицинский коллектив пополнится еще опытными хирургами, которые перешли сюда из ЧВК «Вагнер». Они проводят тяжелейшие операции после ранений. Бойцы, которые получат ранения в Клещеевском и Бахмутском направлении, сразу же доставляются в этот госпиталь. Прибыл я сюда добровольцем, соответственно, был морально готов к большому объему работы. Работа сложная, но интересная. Плюс, как бы, ну, коллектив тоже решает все. То есть более старшие опытные коллеги, ну, оказали неоценимую помощь в вхождении в ситуацию, плюс какие-то ситуации, которые изначально были в новинку, в диковинку, ну, сообща решали. Поэтому, а так, ну, нет ничего невозможного. Оснащение госпиталя великолепное, потому что, как бы, ну, тот объем работы, который делается при, скажем так, более скудном оснащении, был бы либо очень затруднителен, либо невозможен. То есть, как бы, тут в плане вот конкретно нашей работы, ну, не побоюсь этого слова, есть все. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать на наших социальных платформах и в приложении «Смотрим». До новых встреч в эфире!